النبي يا من حضر، النبي خير البشر، النبي يا من حضر، النبي خير البشر، ودنا له القمر، وغزا السلام عليه، ودنا له القمر، وغزا السلام عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه. الله، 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 لا إله إلا الله. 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 ما مد لخير الخلق يدا أحد إلا وبه سعدا. فلذاك مددت إليه يدي، وبذلك كنت من السعداء. الله، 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 Rabbi lahul asmaul husna. Kullu amrin, kullu zaman, wa kullu makan, ilaihi yarji'u. وسلم. صلوا على النبي محمد. صلى عليه، صلى. بحبك وأريدك وأتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين، حبيبي محمد، ما في زيه اتنين، حبه ساكن قلبي، بيزيد كل اتنين. جماله دلاله متغطي بجلاله. جماله دلاله متغطي بجلاله، وإيديك عود جباله تشوفهم اتنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. يا أجمل هدية، هدية من رب البرية لكل الدنيا دي، يا جد الحسنين. ما هو انت قمر، وانت اللي منور، ما هو انت قمر، وانت اللي منور، وفتح أسرارنا يا سيدي، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك، خدامك ومريدك، يا جد الحسنين. حبيبي علي عينيا، أحمد نور عينيا، انت الغالي عليا، يا جد الحسنين. وبنتك البتول بعيونك يا رسول، نرجو منكم قبول، يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى Cek, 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 cek. Cek. Cek, cek. Cek, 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 satu. Cek, cek, dua, lo, satu, dua, dua, lo, cek, cek, satu, dua, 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 lo, cek, satu, dua. Ye, ye, satu. عطفة يا أدرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا أدرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم. Hati masih mencarimu. Dia Muhammad. Semoga terhubung padamu. Dia Muhammad. Isyfa' lana ya habibi. Unzur ilaina habibi, unzur ilaina habibi. Kekasih insan suci, pemberi syafaat nanti. An-Nabi sallu alaih, salawatullah alaih. Kekasih insan suci, pemberi syafaat nanti. An-Nabi sallu alaih, salawatullah alaih. Kekasih insan suci, pemberi syafaat. Fatimah Az-Zahra. Hanya umatmu, hanya umatmu terucap di bibirmu. Bahkan umatmu, bahkan umatmu tak pernah mengingatmu. Wahai insan yang sinarnya tak pernah redup, jujur satria penyantun, tampan dan lembut. Akhlakmu, ya Habiballah, adalah Quran. Dakwahmu, ya Habiballah, lembut di lisan. Anta syamsun, anta badrun, ya Nabi Allah. Wahai insan yang sinarnya tak pernah redup, jujur satria penyantun, tampan dan lembut. Akhlakmu, ya Habiballah, adalah Quran. Dakwahmu, ya Habiballah, lembut di lisan. Anta syamsun, anta badrun, ya Nabi Allah. Meski ku tak pernah dengar sejuk akan sabdamu. Meski ku tak pernah tatap teduh akan wajahmu. Meski ku tak pernah dengar sejuk akan sabdamu. Meski ku tak pernah tatap teduh akan wajahmu. Rindu padamu tak pernah sudah, tak akan pernah patah. Semoga bersama kelak di surga, ya Nabi, isyfa' lana. Wahai insan yang sinarnya tak pernah redup, jujur satria penyantun, tampan dan lembut. Akhlakmu, ya Habiballah, adalah Quran. Dakwahmu, ya Habiballah, lembut di lisan. Anta syamsun, anta badrun, ya Nabi Allah. Bukan Sayyidah Aisyah, bukan pula Khadijah. Tak jua putri jelita Fatimah Az-Zahra. Bukan Sayyidah Aisyah, bukan pula Khadijah. Tak jua putri jelita Fatimah Az-Zahra. Hanya umatmu, hanya umatmu terucap di bibirmu. Bahkan umatmu, bahkan umatmu tak pernah mengingatmu. Wahai insan yang sinarnya tak pernah redup, jujur satria penyantun, tampan dan lembut. Akhlakmu, ya Habiballah, Aku tak mampu menahan rinduku, siang malamku terbayang nabiku. Apakah aku masih bisa bertemu? Wahai nabiku, ku rindu padamu. الصبح بدا من طلعته، والليل دجى من وفرته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجى Rabiul Awal. Happy Maulid Nabi tauladan. Ratusan ribu bahkan miliaran bersukacita dengan sholawatan. Inilah bulan yang penuh rahmah, bulan Dipaparèng onèng dâ' ka sadhâjâna wali morèd otabâ santrè. Panitia nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, kèyaè ka'dinto ta' manabi èpapak dâ' ka Pasar Pakambhân, cokop orèng-orèng sè ampon ètonju' sareng ketua panitia. Dhâddhi manabi sè pon akarep ngambâ'â, nyo'on sapora tor-mator sakalangkong atas simpatisan ka'dinto. Dhâddhi mèlana dhâri ka'dinto dhân ghulâ nyo'ona dâ' ka para santrè bân para wali morèd sè akarep mapaka kèyaè ka'dinto ta' manabi. Ma'lè cè' tuma'ninan bân tennang kaangghuy ngalaksana'aghi pangajiyân ka'dinto. Cokop tello' orèng ka'dinto sè mapak. Mator sakalangkong. Tor sè du kalè'èpon dâ' ka sadhâjâna para undangan atau para simpatisan sè bhâdhi ngajhi dâ' ka Kèyaè Kholil Yasin è sorè samangkèn, sè pon bâdâ di sekitar madrasah, èso'ona kaangghuy alèngghi dâ' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi oleh panitia, karana acara akan segera dimulai. Dhâddhi kaatora dâ' ka sadhâjâna wali morèd atau para simpatisan sè kaangghuy ngajhi, èso'ona kaangghuy alèngghi dâ' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi, karana pangajiyân ka'dinto bersifat umum. Mator sakalangkong. جده اليوم ثانيا. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. يا ربي صل على محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. يا ربي صل على محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. Oh, النبي، النبي صلوا عليه، صلوات، صلوات الله عليه. النبي، النبي صلوا عليه، صلوات، صلوات الله عليه. النبي، النبي صلوا عليه، صلوات، صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه، صلوات، صلوات الله عليه. وينال البركة كل من، كل من صلى عليه. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. يا ربي صل على محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. في حبي، في حب سيدنا محمد، محمد رسول الله. في حبي سيدنا محمد، محمد رسول الله. في حبي، في حب سيدنا محمد، محمد رسول الله. في حبي، في حب سيدنا محمد، محمد رسول الله. نور لي، نور لي بدر الهدى، متمم، متمم رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. الله، الله، يا ربي صل على محمد. الله، الله، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. الله يا ربي صل عليه وسلم. النبي، النبي صلوا عليه، صلوات، صلوات الله عليه. Sound system. Ya. Makasih yang selalu setia bersama kami setiap season-season pengajian akbar yang digelar, tepatnya di Kecamatan Pragaan. Sudah tidak asing lagi, Bapak Abdul Nasir, ya. Terima kasih, masih ketemu lagi bersama kami, pandu siar yang selalu setia bersama dia. Baik, hadirin mitra setia yang berbahagia, sebelum kita masuk pada acara inti, maka ada beberapa penampilan yang bakal kami sajikan di siang hari ini. Ya, tepatnya di putaran kalender 10, maksudnya 11 Oktober ya, 2023, Kecamatan Pragaan. Kalau Selasa biasanya tanggal 10 masuk pada tanggal 11. Oke, sama. Baik, mitra setia, anak-anak muda tercinta, pencinta musik Rabbana yang selalu berekspresi di tiap penampilan-penampilan besar. Terbukti pemirsa, di kesempatan kali ini, di senja hari ini, ada sosok-sosok mungil yang siap berekspresi di pentas yang paling beragresi dan agresif penuh sensasi. Yang pastinya untuk ustazah pelatih yang sudah melatih dari beberapa hari ini kemarin, sudah siap juga menghibur kita semuanya dengan pakaian seragamnya yang cantik manis, ya. Oke. Dipersilakan untuk menaiki panggung kehormatan. Ya. Ngatorke onèng, sadhâjâ undangan, sadhâjâ undangan sè ampon èondhâng sareng panitia sè bâdâ sekitar lokasi tempat ka'dinto, saè ajunan sadhâjâ sè bâdâ è compo' bi'-dhibi' sèbâng, pangarep kalabân hormat kaangghuy ceppeddhâ èngghâl rabu dâ' tempat ka'dinto. Salanjutna ngatorke onèng sadhâjâ undangan sè ampon èondhâng sareng panitia pangajiân Akhirussana. Nyarep kalabân hormat kaangghuy ceppet ngadhiri dâ' tempat ka'dinto sè ampon èsadhiyâ'aghi oleh panitia, bagian putra di sebelah utara, è dâjâ ka'dinto, binè'an bâdâ di lao' ka'dinto. Saè ajunan ceppet maso' dâ' tempat, korsè sè ampon èsadhiyâ'aghi oleh panitia. Karena sebentar lagi acara segera dimulai dan mubaligh sudah ada di perjalanan. Makasih. Baik, dipersilakan Ustazah bisa menaiki panggung kehormatan. Ya. Oke, pengunjung bisa jhughân masuk ke dalam lapangan. Ya. Nèka sifatnya pengajian umum, kaangghuy ajunan sadhâjâ sè kasokan ngajhi. Ngajhi saè bisa maso' lao' ka'dinto, ada di belakang, bâdâ è budi ka'issa'. Saè sepeda motor parkir è bârâ', bâdâ juru parkir. Salanjutna ngator onèng dâ' undangan, sadhâjâ undangan, bhâghus lakè', binè', sadhâjâ, pangarep kalabân hormat kaangghuy ceppet hadir dâ' tempat ka'dinto, karena bâktona ampon malem. Ya. Ngèrèng, Ustaz, dipersilakan menaiki panggung. Ya, santri-santri cilik ini yang wajah-wajah manisnya sudah tersusun dengan rapi, ya, dengan gaun seragam yang cantik sekali. Ya. Oke, Ustazah, dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Ya, satu penampilan tentunya dari santri-santri Lembaga Pendidikan Dakwah dan Sosial At-Taqwa yang diasuh langsung oleh Yang Mulia Kiai Fathur Rosi. Ya. Ya, dipersilakan menaiki panggung. Tentu saja anak muda masih bersama sound system yang selalu membahana hadir di siap tuntunan sekaligus tontonan bagi antum-antum semuanya. Ya, oke. Operatornya luar biasa, tampan. Ya. Bapak Abdul Nasir pernah ke rumah saya, sound systemnya ini, ya, sudah mendobrak-abrik desa Sentul Daya, tepatnya Gunung Bunter, dari tahun kemarin. Ya. Dengan suara jernihnya, suara jernihnya, ya. Oke, dipersilakan menaiki panggung. Persilakan. Fotografer, disilakan diabadikan. Fotografer, ya, kameramen sudah siap pasang juga live streaming, ya. Live streaming, streaming live sama saja. يا عطر الخزامى، يا أحلى ابتسامة، حق وقد فاضت جميع أنسامه. يا عطر الخزامى، يا أحلى ابتسامة، حفل وقد فاضت جميع أنسامه، جميع أنسامه. أفراح الليلة كم تسري، جاءتنا تالت وجري، البسمة تعلو محياها، ما أحلى النفس وأصفاها. نجمة الأداء لخمسة الأضواء، في العرض والتمثيل والمشهد البناء. نجمة الأداء لخمسة الأضواء، في العرض والتمثيل والمشهد البناء. إلهي احفظها، في الدنا أسعدها، عن كل مكروه إلهي أبعدها. إلهي احفظها، في الدنا أسعدها، عن كل مكروه إلهي أبعدها، إلهي أبعدها. إلهي احفظها. أفراح الليلة كم تسري، جاءتنا تالت وجري، البسمة تعلو محياها، ما أحلى النفس وأصفاها. Oke, satu penampilan yang penuh sensasi dari usia yang masih dini, namun mereka juga berani juga berpanggung di atas panggung yang saat ini kami sajikan di depan antum-antum semuanya. Ya, panggung yang penuh ekspresi tentunya tidak lepas dari sensasi pentas seni dan musik-musik Rabbana. Baik, pemirsa, mitra setia yang berbahagia, satu penampilan lagi yang tentunya tidak kalah saing. Bahkan yang satu ini kerap dengan Nanda Alda bersama kawan-kawannya. Dipersilakan naik panggung kehormatan. Masih bersama Audio Sound System Mustika, ya. Dengan suara jernihnya juga ada Sesa, Cek Saena, Steering Live, ya. Ya, terima kasih setia juga bersama kami, ya, sampai tuntas, insyaallah nanti jam 4.00. Baik, dipersilakan Nanda Alda bersama kawan-kawan menaiki panggung kehormatan. Sadhâjâ undangan, binè'an nèka pon pessa' nèka pon. Lakè'an karè saparo, èyatorè panjhennengngan sè bâdâ sekitar lembaga, èyator longghu dâ' bundhâjâ, dâ' terop ka'ènto. Lega è budi, binè'an pon penno, mon binè'an setia. Ya, terima kasih. Pengunjung ada di belakang juga boleh bergabung bersama kami dalam pengajian akbar yang akan dihadiri oleh mubaligh karismatik yang sudah melalang buana. Beliau adalah Kiai Khalil Yasin bersama Nanda Qori yang berapa tahun kemarin sudah juara dua seprovinsi, Nanda Romer Rahman. Insyaallah, ada bersama kami. Baik, pemirsa, inilah wajah-wajah cantik, ya. Wajah-wajah manis dengan baju hitamnya, ya. Sudah ada di depan kita semua, kita saksikan bersama saja. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان. Terima kasih kami sampaikan kepada nanda-nanda yang sudah menampilkan sajiannya. Terima kasih dan semoga kita ketemu lagi pada tahun berikutnya. Baik, Ibu bisa menempati tempat yang di belakang. Ibu undangan ada di belakang itu masih ada tempatnya. Empèyan ngatorè nalongghu Ibu di ka'issa'. Bapak bâdâ è bun rajâ ka'issa', Bapak. Lakè'an lega. Binè'an pon molaè ta' kabuwâ' panitia, barangkali ada kursi yang kosong bisa dikasih. Oh, itu ada, terima kasih. Itu Ibu. Nah, tèmor karowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi labbaika ya Allah. Lakal hamdu wan ni'mata laka wal mulka la syarika laka labbaik. Wa syukru laka ya Allah ala jami'in ni'ma wa asrari fadli. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Amma ba'du. Salam takzim sepenuh hati kami sampaikan kepada Yang Mulia Kiai Khalil Yasin, alladzi sami'na wa ata'na. Salam takzim sepenuh hati kami sampaikan kepada Yang Mulia Kiai Fathur Razi selaku pengasuh Pondok Pesantren At-Taqwa, alladzi sami'na wa ata'na. Salam takzim sepenuh hati juga kami sampaikan kepada Bapak Kepala Desa beserta seluruh jajarannya yang juga kami cinta sayangi. Salam takzim sepenuh hati juga kami sampaikan kepada seluruh undangan, mustami'in mustami'at, seluruh wali santri yang juga kami cinta sayangi. Ucapan rasa syukur kita panjatkan kepada Sang Pencipta, Allah Azza wa Jalla, atas kudrah iradahnya, atas taufik hidayahnya, serta maunahnya, kami bisa mewujudkan satu paket acara, yaitu Haflatut Tasyakkur Akhirus Sanah. Salawat dan salam teruslah mengalir pada sang baginda, sang pengukir sejarah, sang pembingkai dunia yang tak pernah mengenal lelah, tak pernah mengeluh, dan tak pernah mengusap dada. Dia, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Berlalu di atas hempasan samudra bukanlah perjuangan yang gampang, penuh tantangan, penuh rintangan. Hanyalah kesabaran yang mampu mewujudkan cita-cita dan harapan. Sehingga di momen bahagia ini, kami mampu merangkum sebuah acara yang kami kemas sebagai berikut. Acara yang pertama yaitu pembukaan. Berikut acara yang kedua, yaitu Kalamullah. Sedangkan sambutan-sambutan sengaja kami tempatkan di tangga acara kami yang ketiga. Acara yang sangat perdana, penobatan siswa-siswi teladan, sengaja kami tempatkan di tangga acara kami yang keempat, asah asuh rohaniyah yang kami kemas dalam bingkai ceramah agama. Kami tempatkan di tangga acara kami yang kelima. Sedangkan acara sebagai penutup yaitu strip doa. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Demikianlah acara yang segera akan kita mulai pada hari ini. Untuk menyingkat waktu, mari kita mulai acara yang pertama, yaitu pembukaan. Dalam hal ini, kepada Yang Mulia Kiai Zawawi Rahman berkenan memimpin acara ini. Waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa tabi'it tabi'ina. Syurillah wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahil a'immatil mujtahidin wal auliya wasy syuhada wal ulama sholihin. Innallaha yuqaddisu arwahahum fil jannah wa yu'li darajatihim fid dunya wal akhirah. Tsumma li abaina ummahatina jaddatina jaddatina wa li masyaikhina wa liman haqqun alaina wa liman awsana bid du'a wa lil muslimin wal muslimat kaffatan min masyaikhina almarhum Ilyas. Wa akhina almarhum, wa akhina almarhum, wa akhina almarhum, wa akhina almarhum. Ghafarallahu dzunubahum wa nawwar dirahum, syurillah wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم صل على حبيبك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ونخص خصوصا إلى جميع المرحومين، غفر الله ذنوبهم ونور درهم سيله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا الله، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم تقبل وأوصل ما قرأناه مما العظيم وما أهللنا وما سبحنا وما استغفرنا وصلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وقديمة ونهديه إلى حبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى جميع المرحومين، وأخينا المرحوم، وأخينا المرحوم، وأخينا المرحوم، وأخينا المرحوم، وأخينا المرحوم، وأخينا المرحوم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسلهم بالماء والثلج كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم. اللهم أنزل في قبرهم نورا ورحمة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في لطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ucapan kepada beliau kami sampaikan terima kasih. Hadirin mustami'in mustami'at sidang pengajian yang berbahagia. Kita masuki di tangga acara kami yang kedua, yaitu Kalamullah, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Nanda Muhammad Romir Rahman. Kepadanya kami haturkan. Kalabân hormat saè, undangan binè'an sè bulâ ka'dinto mabâli Berri' jhâlân, berri' jhâlân. Kalabân hormat, pangonjhung sareng undangan, binè'an saè Syekhona berri' jhâlân. Ya, mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. كما بدأنا أول خلق نعيده. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فهل أنتم مسلمون؟ فهل أنتم مسلمون؟ صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Disampaikan terima kasih hanya bagi mereka yang tidak menutup mata hatinya dan tidak menutup matanya dan tidak bergetar ketika ayat-ayat suci Al-Quran dibacakan. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Hadirin mustami'in mustami'at sidang pengajian yang berbahagia. Kita masuki di tangga acara kami yang kedua, yang berikutnya, yaitu penobatan tauladan. Dengan segala hormat kami mohon maaf, diralat. Berikut hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Untuk masuk ke acara kami yang ketiga, yaitu sambutan. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Fathur Rosi selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Dakwah Islamiyah At-Taqwa. Kepada Yang Mulia kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para guru, tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikr salèrana sè molja Kiai Haji Khalil Yasin sè dhâri Bhângkalan sè bhâdhân kaulâ na'dhimaghi. Sadhâjâ hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at, sadhâjâ wali santrè sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kabilangnga ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè kèngèng syafa'atèpon neng dhunnya kong-langkong ghu'-lagghu' neng alam akhèrat. Sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dân kaulâ ghi' bhuru neng penata acara sala panggil. Biyasana sambutan, pas penobatan tauladan. Èngghi jhâ' rèng tauladanna ghulâ ghâllu, nah. Sè samangkèn sè kan sè èdhântè' ghulâ ghâllu, ghâllu. Kan ghun ghulâ bhidhâna bân Kè Kholil Yasin nèka kan ghin sè rip-mirip, nah. Nah, ghâllu, nah. Ghi mon acaca ghântheng, pon padâ ghântheng, ghâllu. Sè nomer duwâ', Kè Kholil Yasin nèka santrèna orèng alèm, pas jhân alèm. Lah, mon Kè Rasi, santrèna orèng alèm, ta' alèm. Ta' tao ceramah. Mangkana ghulâ ta' onèng mècè' mik ka kana ghi' bhuru. È bâdâ remma mik rècan ghulâ. Èsoro pècè'aghi ka panitia. Paghi' nyaot panitia. Jhâ' bit-abit, Kè. Lah, nèka ongghuna mon ta' ano. Arèya. Sè ngoca' ghu ta' rèng ta' santrè dhibi' rèya. Heh, lah. Pojhur nyambillaghi embi' bâri'. Enta' ya ano. Tao rasanè takat jhâ' ano. Ngghi, mator sakalangkong. Dân ghulâ atas nama napa èngghi pangasuh è ka'dinto. Mator sakalangkong atas sadhâjâ para rabu. Ghulâ ta' nyangka, wah, enga' nèka ta' nyangka, tan. Ta' nyangka sakalè ghulâ, tan. Pas enga' nèka, dhâggi' tako' bâdâ pan-napan. Sè è dhâlem parasa'anna sampèyan katona nemmo napa, Pa', ta' nemmo napa? Ghi bhender, mèlè? Ghi? Karna tojjhuna sampèyan entar ngajhi, ghi? Ongghuwân. Ngajhi ongghu. Bânnè kèng nèngghu Kè Kholil, sampèyan. Ah. Cè' lèr-ghellâran, sampèyan, dhi' lakè, sampèyan. Ghi pangajiyân, ghi? Dâjâ ta' tarèma. Ngonjhâng penceramah binè' kè, ghi dâjâ. Padâ ta' tarèma. Tapè moghâ-moghâ niatna sampèyan nèka èbâles bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ èlmo sè manfaat barokah marèna, ghi. Bân moghâ-moghâ majlis panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi majlis sè ngèbâ barokah, ngèbâ manfaat bânnè ghun è dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' neng alam akhèrat. Jhughânan mator sakalangkong atas sadhâjâ partisipasi ca-kanca. Nèka mon tadâ' ca-kanca ghulâ kadhibi' ta' bisa, ta'. Ghân nyambelli embi' bhâi lo ta' bisa, mon ta' èanoaghi bi' Artohan karo. Ghi Artohan ghi bâri' sè ngoca' karo. Tomanan karo. Ta' bisa. Dhâddhi ghulâ bhuto kanca. Bhuto orèng sè nolongèn. Bâdâ lembaga ka'dinto jhughân bhuto orèng sè nolongèn. Dhâddhi bâdâ lembaga ka'dinto bisa ajhâlân kadhi ka'dinto. Manabi bin dhimènna, pernah bi' penceramah ka'dinto èco-koco. Arèya sakola'an apa kandhângnga embi' kowa? Ah, kè mon samangkèn jhâ' co-ngoco, jhâ'. Dhâddhi tekka' bâ'-jubâ' karo pon accèn. Bânnè ghulâ anu, enten. Bangga ghulâ, karena nèka perjuanganna sadhâjâna masyarakat, utamaèpon masyarakat Dung Dâjâ. Hidup Dung Dâjâ. Wah, nèka kan hidup ongghu. Èngghi. Mangkèn ngoca' ghulâ hidup, mè' ghulâ tako' acalon bupati. Ghâllu. Sadhâjâ para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè terakhir, dân kaulâ atas nama sadhâjâ panitia tor sadhâjâ dewan guru, utamèpon dâ' wali santrè nyo'on sapora, pola-pola mangghi'in hal-hal sè korang parjhughâ, pola-pola mangghi'in sè korang saè è dhâlem hal aladhin santrè, è dhâlem hal aladhin morèd, ta' langkong dân kaulâ nyo'on sapora. Èngghi? Èngghi. Dhâri ka'dinto, sakalèyan ghi' dân kaulâ ngatorraghi, napa, bânnya' mator sakalangkong dâ' para rabu sadhâjâ. Akhèrra dhâri bhâdhân kaulâ, hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan kepada beliau terima kasih. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Berikutnya, penobatan siswa dan siswi teladan. Dalam hal ini, kami pasrahkan kepada yang bersangkutan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, maka kami bacakan nama-nama santriwan santriwati tauladan tahun pelajaran 2022-2023. Berbahagialah kepada Ananda dari Taman Pendidikan Al-Quran atau TPQ. Ananda Aulia Faroh Kamilia, lahir di Sumenep, 18/2/2018, merupakan putri dari Saudara As'adi dan Saudari Hania. Kepada Aulia Farah Kamilia, dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Selanjutnya merupakan siswa-siswi tauladan dari tingkat Madrasah Diniyah Takwiliyah At-Taqwa. Dipersilakan menaiki panggung kehormatan Ananda Ana Barakatus Sofaria, lahir di Sumenep, 26 bulan 11 2014, merupakan putri dari Bapak Misrawi dan Ibu Maryani. Siswa-siswi tauladan tingkat Al-Muntaqo dipersilakan menaiki panggung kehormatan Ananda Arini Rizkiatul A'la, lahir di Sumenep, 31 bulan 3 tahun 2010, merupakan putri dari Saudara Adi Saputra dan Saudari Rif'atin. Kehormatan. Serta Saudara Adi Saputra beserta Saudari Rif'atin. Dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Bersamaan dengan acara ini, dilanjutkan dengan pembacaan shalawat qiyam yang akan dipandu langsung sareng salèrèpon sè molja Kiai Fathur Razi Ilyas, selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Yayasan At-Taqwa. Kepada beliau kami haturkan. محل القيام، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع. يا رسول الله. من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. طلع علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير، فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، كفر عني الذنوب واغفر عني السيئات. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Ya Rasulullah, ya Muhammad. Kepada pengasuh Lembaga Pendidikan Yayasan At-Taqwa berkenan meninggalkan panggung kehormatan beserta seluruh tauladan dan pendamping juga berkenan meninggalkan panggung kehormatan. Demikianlah dari kami, akan kami kembalikan kepada MC 1. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Percaturan dunia kadang membuat manusia lupa dalam arti kehidupan yang sebenarnya. Namun masih ada penegak kebenaran, penumpas kebatilan. Laulal ulama lasaran nas kal bahaim. Andai saja tidak ada ulama, niscaya manusia tak ubahnya seperti hewan. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Acara yang paling perdana, asah asuh rohaniyah, yang kami kemas dalam bingkai ceramah agama, sengaja kami tempatkan di tangga acara kami yang kelima, bersama beliau yang mulia Kiai Muhammad Khalil Yasin, pengasuh Pondok Pesantren Darul Alif Torjun. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء، ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Fathur Razi Ilyas, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Marzuki Musleh, bân sadhâjâ jajaran kepala madrasah dan dewan muallim, dewan asatidz, para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir tanpa terkecuali, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, dâ' sadhâjâ sè ampon hadir, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus ajunan Haji Muhammad Imam Mahdi selaku pemangku dhisa Paragâ'ân, Paragâ'ân Lao', ghi. Paragâ'ân dâjâna bâdâ è lao'. Oh, dâjâ. È compo' ghulâ bâdâ Paragâ'ân, kèng Paragâ'ân attas, Paragâ'ân bâbâ. Dhâddhi, è Bhângkalan. Dhâddhi, kanto kan Paragâ'ân Lao' dâjâ. È compo' bâdâ, kèng Paragâ'ân attas, Paragâ'ân. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan asokkor dâ' Allah. È sa'at mangkèn, kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong dalam rangka hafla akhir sana, nyalameddhi pottra-pottra kaulâ ajunan di Yayasan Sosial dan Pendidikan At-Taqwa atau Yasida. Samoghâ'â pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto èpadhâddhi orèng-orèng sè andi' èlmo. Bânnè coma andi' èlmo, tapè èlmona manfaat. Bânnè coma manfaat, tapè èlmona barokah. Bânnè coma barokah, tapè ngèbâ kasalameddhân dhunnya akhèrat. Mangkana, pas èsalameddhin hadir mangkèn, tèghâ ta' buwâ, bâdâ sè tas tabun. Nah? Enten, nèka tempatta lega kèng sè hadir bânnya', mandhâr bi' Allah du'ana sampèyan ètarèma'a kabbhi. Du'a nèka mon la sampè' lebbi dâri 40 orèng, nèka pastè ètarèma. Karna bâdâ dhâbu sanèka, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliyya." Ketika bâdâ perkompolan, pas orèng sè hadir nèka lebbi dâri 40, maka dâri 40 saos nèka bâdâ sèttong orèng bi' Allah sè èangka' dhâddhi wâlina Allah sementara selama perkompolan nèka ghi' ta' lastarè. Dhâddhi, mon mangkèn nèka bâdâ 80, maka sè èangka' dhâddhi wali nèka duwâ' selama apolong. Mon mangkèn nèka 120, sè èangka' dhâddhi wali nèka tello'. Mungkin du'ana Kholil Yasin ta' paraddu ka Pangèran, tapè dâri sè èangka' wali sementara selama along-polong, ka'dinto bhâkal ètarèma bi' Allah. Mangkana bi' dân kaulâ ghi' bhuru èawwalin, pottrana ajunan mandhâr andi' èlmo. Amin. Mandhâr èlmona manfaat, amin. Mandhâr èlmona barokah, amin. Bân mandhâr èlmo sè ngèbâ salamet dhunnya akhèrat, amin. Nèka sè èpènta. Mon la andi' empa' nèka pottrana ajunan, insyaallah tekka hajhât dhunnya, tekka hajhât. Sè partama, andi' èlmo. Apa-napa mè' èlmo sè kodhu èpakaadâ'? Karna kaulâ bân ajunan tanpa èlmo, dâ' Allah nèka ta' kèra dâpa'. Orèng ka'dinto mon ta' ngangghuy èlmo, maka ta' kèra bisa asambhung dâ' Ghustè. Bânnè ca'na kaulâ, ulama sè adhâbu. Pottrana ajunan mon sè ngandhâ toman, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibâdâ, ibâdâ tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Jelas? Mon takbirra enga' sè cè' ghântengnga, Allah, Allah, Allahu Akbar. Kèng sarongnga bulong. Mangkana parlo èlmo. Mangkana parlo, sampè' dhâbuna Sayyidina Ali, "Ana abdu man qad 'allamani harfan wahida." Saya adalah budak bagi orang yang mengajari saya ilmu satu huruf saja. Apa napa sebab? Kalabân èlmo kaulâ bân ajunan maka bhâkal dâpa' dâ' Ghustè. Mon ta' ngangghuy èlmo, ta' onèng halal haram, ta' tao jhubâ' beccè', ta' tao wajib bân sè ta' wajib. Kalabân èlmo, alhamdulillah, pottrana ajunan è ka'dinto èmolang è madrasah sèyang bân malem. Mandhâr pottra-pottrana ajunan sè ghi' ta' andi' èlmo, bi' Allah èparèngè futuh, tabukka' atèna, èpamaso' èlmona, èlmo sè maso' dhâddhi èlmo sè cekka' è dhâdhâna pottrana. Allahumma. Bi-lebbi lakar la ngajhâri na'-kana' kènè' nèka cè' malaradhâ. Ghulâ mon èsoro ngajhâri na'-kana' TK, soro ngajhâri na'-kana' kellas sèttong, bân èsoro ngajhâri na'-kana' aliyah, ango' ngajhârâna na'-kana' aliyah mon ghulâ. Mon na'-kana' aliyah nèka, "Anak-anak, pelajaran kita tentang keimanan. Beri buku, siapa yang mau menulis, silahkan maju ke depan." Soro nolès la. Ghulâ istirahat ka kantor. Na'-kana' sè nolès dâ' iyâ. Marè, "Sudah, sudah, Pak." "Ya sudah, kita pulang." Molè. Nyaman mon ngajhâri aliyah. Kèng mon ngajhâri na'-kana' kellas sèttong jiyâ, Bu'. Abbhu, èsoro jhâ' èngghâr sajân rammè. Sèra sè pendapat pèttes nèka? Nah, jhâ' buru ghâllu kanto, Ka'. Sènga' teppa' ka pottrana sampèyan sè èpèttes sampèyan pas ngèbâ arè dâ' enna'. Oh. Karna sanèka serba rèpot dhâddhi kèyaè nèka. Rèpot mon ètorot ta' mampu, èseltè' kopèngnga mangkèn pas èongghâi. È Bhângkalan, mon è kanto kan jhughân sara'an. Serba, dâ' na'-kana' ghânèka kellas sèttong, ro. "Anak-anak, kita mulai pelajaran. Jhâ' èngghâr." Pas nyambit. "Jhâ' èngghâr, èko." "Iyâ, kakè jhâ' èngghâr." "Jhâ' èngghâr, kana'." "Iyâ, jhâ' èngghâr dhâddhi sakellas." Mon wa-towa dâ' ro ghâmpang, adhu, mon nè'-kènè' nèka. Ya Allah, akhèrra carana ma' lè lekkas maso'. Ya, na'-kana' kènè' tong-sèttongnga carana ghi' ghibâ'â lagu nèka. Mangkana, kètab nèka semuanya pakai nadhoman. Kenapa? Na'-kana' kènè' nèka mon èbâlâi biyasa nèka ta' nyambhung. Mon paè kabâlâ, "Anak-anak, Nabi Muhammad itu punya ibu namanya Siti Aminah, punya bapak namanya Sayyid Abdullah." Ta' kèra maso', ta' kèra apal. Kèng mon ghibâ'â lagu, "Abdullah nama." Apal makè embu'ung. Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib, Khadijah, Fatimah, semua dari Quraisy. Itulah kisah yang penuh, yang penuh. Tepuk tangan untuk TK At-Taqwa. Duh, cè' lebur. Lebur mèndhâ' jâ-rajâ peserta TK-na rè. Mon pas TK-na nga' rèya soro ngajhâr haram ta' endâ' ghulâ. Tako' sarong paè tajâ'. Makanya jangan heran kalau anak sampeyan nyampe kelas, ya jadi anyanyi. Sampeyan mèlè jadi anyanyi, boy, bilâ sè èjhârna hokom. Mon ta' ngangghuy nyanyian, ta' kèra bisa apal. Tèngghu kètab nadhoman. Kenapa kok ada nadhom? Makanya kitab itu ada kalam nasar, ada kalam nadhom. Ana' mè' ngangghuy nadhom. Mon ngangghuy nadhoman pottrana sampèyan pagghun apal. Hum Adamun Idrisu Nuhun Huduma, Sholeh wa Ibrahimu kullu muttaba. Apal kabbhi sè ghâmè' ghârâ-ghârâ ènadhomaghi. Tèngghu sampèyan ghu ta' nadhoman. Kellas sèttong, "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbi ka an majmu'iha bi bayani." Kellas 2, "Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudhamma fatmu manha fihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi." Kita anang sampèyan sampon adhoman dâ' iyâ. Kellas 3. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Ada sebagian kalau kelas 3 masih belum alfiyah, alfiyah nanti kelas 6 atau kelas 5. Kalau kelas 3, kelas 4 itu pakai nadhoman yang lain. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi, wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Ngghi. Baru kellas 6, qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Kèng biyasana kellas 6 nèka mon ustad ta'lim rabu, ongghâ ka attas bangku, èttonga negghu' bak, èttonga negghu' cantèng, pas èthor-centor. Laguna lagu demo, qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Kèyaè ta' bettah dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Kasabâ. Akop. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, tor kadhâng ngajhâri na'-kana' kènè' nèka mon ta' èlaguwaghi nèka ta' maso'. Mon la ngangghuy lagu na'-kana' kènè' apal. Kapan apal lèbât lagu nèka mon la ghi' kènè' apal, makè sampè' towa pagghun apal. Mangkana, lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Belajar di waktu bagai mengukir di atas, belajar setelah dewasa, laksana mengukir di atas." Ini diambil dari maqalah Sidina Ali, "At-ta'allum fis sighar kan naqsyi 'alal hajar." Mon ghi' kènè' ajhâr padâ bân ngokèr bâto, liya, malarat, nyèksa. Kèng mon kadhung ollè aokèr bâto nèka, makè sampè' kèyamat pagghun okèranna ta' kèra èlang. Mon la towa, padâ bân ngokèr aèng. La seppo ngajhi nga' nèka, nè lekkas paham. Èbâlâi langsung ngartè, molè èlang. Coba nèka mangkèn sè ngajhi nè ghulâ ngobâlâ, tet, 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 bâ' ka roma nyaghi. Apa, tè? Oh, la tao, kaloppaè kabbhi, Cong. Pora la. Mon la towa jhâ' lo' bisa, na. Lha, jhâ' ghellâ' sajjhâm rè kakè, Bang. La haula wala quwata illa billah. Apana polè sajjhâm, Cong? Jhâ' korèkè tegghu' è sarè dâ' emma bi' ko' tor kadhâng. Sapa ngoca' hui? Dhâddhi, mon la na'-kana' kènè' èlaguwin nèka pastè cekka' kana'-kana'. Mangkana, kitab-kitab untuk anak-anak pemula itu mayoritas menggunakan nazom. Apana mè' ngangghuy nazom? Ma'lè ghâmpang na'-kana' kènè' ajhâr. Paramèla ka'dinto, tugas ghulâ ajunan orèng seppo. È sakola'an nèka pottra kaulâ ajunan ampon èmolang. Dâpa' ka compo', torè jâgâ areng-sareng. Siap kèra-kèra orèng seppo? Siap kèra-kèra? Makè è sakola'an èkamalarat, makè è sakola'an èmolang. Kèng mon dâpa' ka compo' amaèn HP ta' ambu sakalè. Makè è kanto ngajhi kètab, kèng mon è roma TV lo' matè sakalè, sè è kanto ghemmet bân lampadhâ. Mangkana lagu kona Madhurâ nèko ta' sanèka laguna. Ollè olang paraona alajârâ, ollè olang alajârâ ka Madhurâ. Nèka ca'èpon Kè Habib. Kè Habib napa alamat tonggu kassa? Lu'-ghulu, kalabâ'ân, ghi. Dhâbuna Kè Habib ollè olang paraona alajârâ, alajârâ ka Madhurâ nèka dhâbuna Kè Habib, nèka bânnè bhâsa Madhurâ, nèka lagu bhâsa Arab. Ollè olang, ollèna soro ulang. Dhâddhi è sakola'an bi' ghuru èajhâri, dâpa' ka roma bi' rèng seppo ka'dinto èbâlâi polè. Mayu, ollèna ghellâ' sakola'an èajhâri apa? Ètonton polè bi' rèng seppo, ma'lè sè è sakola'an ta' èlang. Paraona alajârâ, farohuna alajârâ. Ollè olang alajârâ ka Madhurâ, alajârâ ka Madhurâ, farohuna alajârâ ka Madhurâ. Kebahagiaan kita, kesuksesan kita tergantung upaya dan tergantung usaha yang kita lakukan ka Madhurâ. Sebagaimana mutiara, dia mahal, tapi tidak semua orang mendapatkannya kecuali orang yang mau menyelami dalamnya lautan yang luas. Iyâ, kor la akopa' ghulâ. Apa sè akopa'? Tao, ko' lo' ngartè kèya, jâ' kèng la. Sè pentèng la akopa', sè laènna kopa', jâ' la akopa', deh. Mangkana dhâbuna Kè Habib kalabâ'ân, ollè olang nèka bânnè bhâsa Madhurâ, nèka bhâsa Arab. Paraona alajârâ, farohuna alajârâ. Jarhun nèka ma'na asalla loka, paya, mosaqqah. Ka Madhurâ, ai ka Madhurrah. Dhurrah nèka mutiara. Bânnya', Ka', lagu-lagu lambâ' nèka bânnè dikira bahasa Jawa, padahal bukan bahasa Jawa. Sloko, sloko, sloko bathok. Ini di zamannya Sunan Kalijaga. Bathok la ilo siro itu mau terro hasèlla ghântengnga. Tello' nèka harus kerja sama dan sama-sama kerja. Sè pertama, rèng seppo. Nomer dua, ghuru. Nomer tello', ana'. Tello' nèka kodhu padâ pangaterrona. Ghuru terro, rèng towa terro, ana'. Angalajângan ta' maso', yâ ta' dhâddhi. Èngghi. Lampu tèghâ matè mangkèn. Ontong nèka, mèlo matè nèka diesel nèka ghi. Nah? Abâ lampu matè ghi' buru. Ghulâ marèksanè ka kèyaè, mè' lampu matè, Kèyaè. Jhâ' rèng nèmor-nèmor, bi' lajângan nèko. Ta' ghi, ghi. Lajângan, bânnè lajângan kanto, lajângan è kassa. Tapè kan lampuna ka' kanto matè kèya. Marghâna lajângan. Jhâ' mon nèmor nèka, wah, sèyang manaè, malem manaè. Lajângan. Lajângan, Bu'. Bâ' ta' èngghi, jhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sama-sama kerja dan kerja sama sè tello' nèka ta' bisa, hadirin, dipasrahkan penno ka madrasah è roma ètoro', ta' bisa, Ka'. Sè dhâddhiyâ malarat mon sanèka. Dan ghulâ harus mabâlâ è man-ka'dimman. Rèng towa nèka sè cè' parlona ajâgâ na' poto ketika pendidikan. Kodhu kerja sama dengan madrasah. Carana, ta' osa ka' kanto, sampèyan ta' osa entar ka' kanto pas maso' ghâlem kellas. Mon pas eppa' bân embung maso' ghâlem kellas kèya ta' buwâ' kellassa, Ka'. Sakellas osa 40 orèng, eppa' bân embung maso' 120, yâ ngap-ngapan manjheng kabbhi. Carana dâ' remma rèng towa. Ketika ana' nèka palèman, è kanto napa ca'èpon kèyaè, è kanto napa ca'èpon ustad, è kanto ca'èpon ustadzah, palèman. Orang tua yang berperan sebagai pendidik. Tanya'aghi ka palèman ana', tanya'aghi. "Nolès, Cong?" "Enjâ'." "Kètab apa?" "Lo' tao." "Bâ ma' ta' tao ka nyamana kètab, Pa'?" "Kolèng kètab ngalto endi'?" Iyâ, mon dâ' kolèng kan ta' tao ka nyamana, ro. Rèng towana padâ bu sanèka, "Lagghu' nolès, yâ. Sènga' nolès lagghu' la. Bi' ko' ètèghuwâ dâtengnga kakè. Ètèghuwâ ollèna. Nolès lagghu'." Mon sampèyan adhâbu sanèka ka pottrana, pottrana sampèyan dâpa' ghâlem kellas, makè ta' èjâgâ bi' sampèyan, makè ta' ètoro' ghâlem kellas, pottrana pagghun nolès. Arapa? Polana dhâggi' kapan dâpa' ka roma pan molè bi' rèng towa ètèghu. Jelas. Dhâddhi makè sampèyan ta' noro' bunte' ghâlem kellas. Padâ bân sè noro' bunte'. Ana' nèka pagghun nolès. Arapa molè dhâggi' ko' bi' rèng towa bhâkal tanya'aghi nolès. Molè kassa tanya'aghi ongghu sebagai bentuk perhatian, ma'lè ghu'-lagghu'. Mon èsoro nolès, nolès polè. "Nolès, Cong." "Iyâ." "Cokop pèssèna jhâjhânna?" "Lebbi." "Lebbi dâ' remma?" "Lebbi otangnga 3.000." Ngèbâ 2.000, abi' 5.000. Ètèghu terros, "Kemma tolèsanna?" "Arèya, bu-lebur tolèsanna, jhâ' lo' toman nolès, pas nolès. Aliffa mèrèng ka mor lao'. Lamma ondhung ka bârâ' dâjâ. Cuman mon ana' la atoro' oca' kadhi nèka, hadirin, maka harus diberi penghargaan, reward. Kodhu beri penghargaan. Mon sampèyan andi' pèssè, ya, 5.000 rè, kakè lagghu' ajhâjhân 5.000, ombâlâ sè nolès. Dhâddhi na'-kana' nèka lagghu' semangat. Mon obâng ta' andi', alem bhâi bi' sampèyan. Jhâ' alem ka tatangghâ, alem ka ana'na, yâ. Bu, bagus kakè, Cong, tolèsanna. Engko' molaè rembi' sampè' satèya lo' toman nemmo tolèsan nga' dhing kakè rè. È dimma bâdâ tolèsanna kamèrèng dâ' iyâ sampèyan? Mangkèn polana bi' rèng towa la èalem, lagghu' ana'na nolès polè, alibbhâ pas èpaghentang, Bu. Jhân semangat, polana bâri' alibbhâ mèrèng èalem. Sanèka jhâ' terro kadhâng ana'na èsoro nolès, ana'na la nolès sala ta' èalem, pas èco-koco. Nga' ngoromong cacèng tolèsanna kakè, cèjjhubâng. Engko' maghi bhughâng tang tolèsan tang ajâ, sè la adâ' tènèngèn ta' mella' bighina matana. Ca'na ana'na, billahi lagghu' ta' nolès kèya, èko. Jhâ' maghi nolès bighina mata èpo'-capo', èko. Lah, è kanto kan ghi' bhuru kan bâdâ dan penobatan bintang di atas bintang. Bâdâ ghi' bhuru ghi'. Nanti ke du kalèyaghi ghellâ'. Sebelum sambutan gagal, ya, bâ' kemarin sambutan ghi' bhuru. Èngghi kan? Kaulâ tanya, èberri' hadiah kan? Ana'na èberri' hadiah, reward penghargaan ka saka. Kala èberri' hadiah. Mon èberri' hadiah, sè ollè bintang pelajar jhâ' andi' ngenang. Taon dâteng engko' polè. Sanèka. Sè ta' ollè è bâbâ, èng mon taon dâteng engko' cong bânnè kakè. Sanèka. Dhâddhi reward tujuannya bânnè ngalem ana' poto, bânnè ngalem santrè, bânnè. Bi' kèyaè èberri' penghargaan, mè' cè' pentingnga ghâllu jhâ' kèyaè aberri' ka santrè. Bânnè urusan aberri' ta' aberri' nèka. Nilainya adalah penghargaan. Ana' nèka ketika diberi penghargaan, ketika dihargai, maka yang mendapat penghargaan akan berusaha untuk mempertahankan di masa yang akan datang. Sè ta' ollè akan berusaha taon dâteng engko' sè kodhu ollè. Akhèrra pas berlomba-lomba di dalam belajar, akhèrra pas berlomba-lomba untuk semangat. Tujuan daripada reward, pas èberri'in hadiah, pas ongghâ ka attas nga' ghellâ'. Pas rèng towana polè sè è bâbâ kan senneng ta' ghi? Èngghi, sè ta' ollè, ta' osa kèr-pèkkèran, ta' osa kèr-pèkkèran. Lho, ma' nyèng sèttong bintang pelajar. Justru kala sampèyan nèka sè ollè coma sèttong, secara peraturan bintang pelajar nèka coma sèttong. Bisa saja mon kamampowanna padâ kabbhi. Cuman kan ta' mungkin bintang pelajar pas 100 èpongghâ kabbhi dâ' enna'. Apa sè èbâghiyâ? Jhâ' sombhângan bânnya' sè ta' majâr. Majâr. Mon èparagâ'ân majâr kabbhi. Maghi bâdâ ta' majâr, palèng ta' patè bânnya'. Enten majâr kabbhi, ta' èngghi, Bu? Marè nyambit kabbhi, kan samar maghi ta' majâr mon langghi dâ' iyâ. Bhunten majâr, ta' èngghi, Bu? Mandhâr bi' Allah, pottrana sampèyan èpabhâghus. Dhâddhi, sè ghi' ta' dhâddhi bintang pelajar, pottrana ta' osa kèr-pèkkèran. Sè ta' ollè bânnè pottrana sampèyan kèng ta' onèng, bhunten, kèng secara peraturan bintang pelajar nèka kodhu sèttong, bintang tauladan kodhu sèttong. Dhâddhi ta' mungkin èpaongghâ kabbhi, ta' mungkin. Meskipun kamampowanna mungkin padâ, ta' mungkin pas kabbhi èpaongghâ. Sè ghi' ta' ollè, ta' osa kènè' atè. Dhâddhi bânnè pottrana sampèyan ta' pènter, padâ pènter. Ma' ta' ollè, iyâ mon pas ollè kabbhi, apa sè èghâbây hadiah, Bu? Èngghi, kan? Dhâddhi, tèghâl sampèyan du'aaghi saos, mandhâr sareng Allah pottrana èlmona èpadhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon jelas, ghi? Dhâddhi, orang tua, sapora, dân ghulâ akandhâ'â è Bhângkalan. Bhunten ghulâ serrèng acarèta è man ka'dimman. È Bhângkalan, Ka', è Bhângkalan. Mon sakola'an ghi' lagghu, sakola'an formal, ro, abu, ghâjâ' èladhinè, Ka'. Èpandi'i, èbeddhâ'i. Jhâ' lakè' èbeddhâ'i pakottèn. Terros, èyater bân sapèda ka sakola'an. Terros, èsangowè pèssè, èmènnya'è. Ajâ mon ghi' lagghu. Tè mon mangkata ka madrasah rè'-narè', Bu. È Bhângkalan. Bhângkalan. Lo' akandhâ è kanto toko yâ mbâ' molèna ghulâ. Mon mangkata ka madrasah haram èocol. Ana' ngoca', "Kemma, Bu, tang kalambhi bân tang sarong sè mangkata ka sakola'an?" Nyarè dhibi' è lomari jhâ' engko' rèpot abâ-kombâ, Bu. Salomari bi' ana' èsalongkar kabbhi, Bu. Sè èangghuy koccana teppa' ka koccana bapa'na. Lebur padâ èangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga. Èghibâ jhâlân ghâl-jungghâlân enga' parao bânnya' ghulu omba' dâi koccana. Jhâ' nangghing salèt bân buku bi' ana' dâi koccana. Sarongnga sè èangghuy teppa' ka sarongnga bapa'na nangghing kolpet duwâ'. Panè ghulung madhudhung dâpa' ghândhâdhâna dâi. Adhârâ jhâ' la ta' èterraghi, mandi la ta' mandi. Dâpa' ghân bârâ' laon arè ngolosot sarongnga bi' ana' èpaka attas polè. Dâpa' ghân bhungkana nyèyor jhâ' ngolosot polè èpaka attas polè dâi. Ongghâ'â ghâlem sakola'an, molosot polè. Èghulungè pa' ka attas polè, dâpa' ghâlem kellas karè lung-ghulungnga bâriyâ, Bu. Adâ' pa-apana sakalè, ka bâbâna karè essèna duwâ' dâl kandel, dâ' iyâ. Jhâ' ghellâ' ana' kakè, dâ', Bu. Jhâ' pa, hahaha, ya Allah. Jhâ' è dâlem kellas na'-kana' kènè' 35. Adâ' sè mandiyâ sèttong, lo, kaarnyet bâuna kabbhi. Tèngghu ghuru madrasah, jhâ' ros-koros, pa'-kèpa'. Ya Allah, yâ mandhâr maso' sowarghâ kabbhi sampèyan, tan. Pandi. Mon mangkata, sapor, sapor, ghulâ kan dâri Bhângkalan, mon è kanto ghulâ lo ca'-ngoca' lo. Nèka sè bânnya' è Bhângkalan. Mon dhaèra Sumenep nèka makè la bâdâ'â ka bârâ', Bu, ka bârâ' sakalè. Bânnè kanto ka bârâ', dâ' bârâ' Bluto. Hah? Oh, è kanto. Otabâ ka tèmor. Tako' sala, ka tèmor. Dâ' tèmor Salèmpè'. È kanto kèya. Bella ko' molèya, ghâbây tako' yamba ko' Aman. Aman, ghi. Aman, jhâ' rèngan hur-duhur, kèng mon sèng malem jhâ' molè kadhibi', ko' tako' molè. Mandhâr bi' Allah, mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan pottrana dhâddhi èlmo sè manfaat, ghi. Napa sè partama? Harus kerja sama dan sama-sama kerja. Dhâddhi carana rèng seppo bekerja sama, bânnè kodhu ka kanto bhunten, tapè hasèlla pottra sakola kodhu diawasi è compo'. Ghi, Bu? Ollèna sè nolès sè nga' apa kakè tolèsanna, Cong? Karna sanèka, è dâlem kellas nèka siswa 35, ustad molang sèttong nèka ta' mungkin 35 diperhatikan secara maksimal nèka ta' mungkin. Karna 35 orèng, 35. 35 ngallè kellas èttonga, 35 ngallè. Dhâddhi mon pas tong-tong nèka bi' ustad nèka pas ètètènè, yâ makè saarè ta' marè, Ka'. Kèng mon tiyap rèng towa ajâgâ pottrana hasèlla è compo', maka nèka bhâkal saè. Apa-napa? Karna sèttong orèng, duwâ' rèng towa ajâgâ sèttong ana', mè' pas ta' ghântengnga ollèna. Mangkana mon lambâ' nèka mè' ta' saè, hadirin. Zaman dulu, zaman lambâ' masih belum ada teknologi. Ghi' ta' maju. Lambâ' nèka anapa mè' bânnya' rèng ghus-bhâghus? Lambâ' nèka mon ana' sèyang asakola, malem bâdâ è compo', hadirin. Ka'dinto marè maghrib sampè' isya ta' ollè toron dâri langghâr. Bhender. Apa sè èbâca? Bukuna ollè sakolana èsoro tèngghu, Qur'anna èsoro bâca. Maka lambâ' ghus-bhâghus, hadirin. Nèka lambâ' ghi' adâ' lampu, Ka'. Ghi' ngangghuy lampu teng, lampu omplong lambâ'. Ana mè' la rèng ghâsè jâ ghi' ta' marè sapidato ghulâ. Oh, nyaghu kèng la ètolonga ghulâ ghi' ta' tolong. Ghi, saè bhâsana sanèka, asllina ghulâ ngartè, mè' pakè kabâbâ'ân. Orèng nganè' kènè' ta' ngatèla' kè, dâ' iyâ kan, dhâddhi. Bhâsana sè ta' patè, anu, kurang puas kè. Iyâ. La bâdâ engko' kabbhi, jâ. Terro tegeppok, sapa sè ngoca' ghi' bhuru? Terro temmoy luar wâ'-duwâ'ân engko', iyâ, Ma'. Arè sè nè'-kènè' karo orèng, Ka'. Abâ' mon sarongnga rajâ ghulâ, Bu. Iyâ, mon sarongnga kènè' ghu buwâ'. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa lambâ' nè mè' ghus-bhâghus? Lambâ' nèka dâri maghrib sampè' isya ta' ollè toron dâri langghâr. Ana' bân rèng towa apolong, ana' èjâgâ bi' rèng towa bân malem, hadirin, bân malem. Mè' ta' bhâghus rèng lambâ'. Maka lambâ' nèka rèng towa nè bânnya' carana ana' nèka bâjâna abhâjâng-abhâjâng. Mon rè'-narè' kol 12 zaman lambâ', nèka cè' mon rèng Bhângkalan dhuk-beddhuk. È kanto padâ dhuk-beddhuk, ghi. Lambâ' nèka mon dhuk-beddhuk nèka na'-kana' kènè' ta' ollè kalowar, Ka'. Èkonè'è, "Molè-molè, Cong, dhuk-beddhuk tako' bi' sètan." Èngghi, Ka'? Molè na'-kana' akhèr pas abhâjâng dhuhur. Sanèka lambâ'. Lambâ' kapan kol 5, masjid, "Ya Imamal Mujahidin." Rèng towa nèka nyarè ana' ang kalowar. "Eh, jhâ' arè, molè tako' èrep sètan. Jhâ' arè." Jhâ' arè kèya kanto mon para' maghrib. Molè akhèrra na'-kana' ta' ngalèlèng mon lem-malem ro, Ka'. Ongghâ ka langghâr, ongghâ kabbhi. Mon ta' dâgâ Isya, ta' toron. Tako' bi' sètan mon lem-malem lambâ'. Mangkèn sètanna tako' ka orèng kapan para' maghrib, ro. Sètanna sè tako' ka orèng mangkèn. Arapa? Karna mangkèn mon ngalèlèng èbhârengngaghi kapan para' maghrib sè ngalèlèng. È Bhângkalan, mon è kanto kan padâ. Adâ'. Tadâ' jhâ' dhing ngalèlèng. Adâ' è romana. Lambâ', mangkana lambâ' nè, ya Allah, ca'na ghulâ mè' ghus-bhâghus, mè' ta' ghus-bhâghus, Ka'. Jhâ' rèngan Makè ngalèlènga dâ' remma lambâ' nèka mon hur-duhur èsoro molè, dhuk-peddhuk tako' bi' sètan molè abhâjâng rowa. Makè amaèna dâ' remma lambâ' nèka mon adzan ta' èbâghi akandhi bi' rèng towa. Bhender. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pabhersa kandhâ. Ambu colo' jâ, ambu. Jawab adzan jâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adla, marhaban bis sholati ahla. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka lambâ'. Mangkèn, alhamdulillah, jhung nyarèngan sè nyambit, makè sè towa nyambit kèya mangkèn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allo, la asar kana' ghi' ta' ngarè'è ko'. Bâdâ sè ajâwâb sanèka. Alhamdulillah, ngako kabbhi orèng aja. Bu lambâ', ghulâ sampè' mèkkèr. Bhâghus rèng lambâ' nè mon èpèkkèr mangkèn ghu maso' akal. Jhâ' lambâ' nèka mon sè ngajhi sè ta' sè lo' è compo', sè ngènep. Kan lambâ' mon sè nè'-kènè' èbâlâi dhibi' bi' rèng towa. Towa'an dhiddhi', molaè ngènep kon kèyaè. Kan sanèka lambâ' nèka. Santrè colokan, mangkat lem-malem molaè ghi' lagghu. Nèka mon sè rèbâk Semoraja. Ca'na rèng Bhângkalan èkoca' santrè mosengan. Ta' onèng paraghâ'ân mè' nyamaè rèng-ghârângan polana. Napa nyamana kanto? Padâ mosengan, ghi. Èngghi, mosengan. Ca'na rèng Bhângkalan èkoca' santrè mosengan, mangkat lem-malem. Bi' ghulâ pèkkèr mangkèn ghu maso' akal. Jhâ' lambâ' nèka asarèn è dhâlemma kèyaè. Kanca lakè', tèdung è langghârrâ lao'. Kanca binè', tèdung è langghârrâ dâjâ. Langghârrâ tadâ' labângnga. Lampuna petteng ghi' ta' maso' PLN. Ma' bisa aman jâ dâ' remma carètana, Ka'? Oddhiyaghi mangkèn, Bu. Kanca lakè' langghâr lao', kanca binè' langghâr dâjâ. Labângnga jhâ' kunci, lampuna patè'è. Tèngko ghi' lagghu, bânnya' sè lebbâr cècèr jhâ' lampuna. Ma' bisa, ma' bisa lambâ' nèka, ya Allah. Mangkana, bhender dhâbuna Imam Malik, hadirin. Imam Malik adhâbu sanèka, perhatikan. "La yasluhul amru hadhil ummah." Tidak akan baik, tidak akan bagus masalah urusan umat ini. Urusan umat ini illa bima qad saluha awwalaha. Kecuali menggunakan metode lama, yang metode lama itu pernah membawa kesuksesan pada masa awalnya. Mon mangkèn terro saèya, maka kodhu nèndhâ lambâ' nèka mè' saè dâ' remma carana. Mon mangkèn terro bhâghussa, torè pabâli polè ka lambâ', dâ' remma lambâ' nè mè' bisa saè. Karna mangkèn nèka la aobâ cè' jhâuna, Ka', Bu, jhâu mangkèn, hadirin. Lambâ' orèng paraghâ'ân nèka ghi' laèp, rèng paraghâ'ân ghi' rat-malarat, bânnya' kèn-mèskèn, kèng lambâ' ghi' malarat, ghi' mèskèn, rèng paraghâ'ân bâ'-lambâ'. Bhender? Bâdâ karèna polotan ta' èabi' ghi' ka matèmor pan lem-malem, tettel ta' èabi' ghi' ka jhâlâu', lambâ' ghi' malarat. Mangkèn soghi, èpakowat mellè kulkas. Alhamdulillah, bân andi' kulkas. Adâ' sadhekka sakalè. Apana polè tettel bân bâjjir jhâ' makè nasè' ta' èabi'i kulkas. Ècet-cettaghi kabbhi, tellor maso', Sprite maso', tahu maso', tempe maso'. Èngghi. Abu èngghi kabbhi rè, Ka'. Dudul maso', bâjjit maso', tettel maso'. Ollè samènggu, bu-tombuwân kalowar. Tombu kolat, bhungkana gheddhâng, bhungkana nyèyor, bhungkana kurmès, kapan la bânnya' bu-tombuwânna pas èbâghi ka malao'. Èkakan, matè. Ella padâ ngracon sè èbâghi. Kalau urusan umat di akhir ini ingin baik, coba kita meniru tradisi-tradisi orang dulu yang pernah membawa kepada kesuksesan. Mangkèn nèka orèng alim lebbi bânnya', kèng èlmo manfaat bân barokah mangkèn nèka bâk larang, hadirin, bâk malarat. Èngghi. Mangkana ca'èpon dhâ' Sorbhâjâ, saiki akeh wong kang pinter, tapè luwih akeh maneh wong kang blinger. Bânnya' rèng pènter kèng ta' patè, ango'an bhendher makè ta' pènter daripada pènter tapè ta' bhendher, karna mabeccè' orèng bhendher ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng mabeccè' orèng sè la kadhung pènter, karna orèng mon ghâlluwân sè pènter tapè ta' bhendher kèteppa kardiman, karebbhâ dhibi' poko' nyaman. Bâkana èngghi. Dhi'-bâri' èngghi bâkto corona, menteri è Jakarta sè abi' 17 M sè korupsi, bânnè rèng budhu, ro, Ka'. Jhâ' kandhâi halal haram, jhâ' lulusan madrasah, kassa'. Ma' bisa. Karo pènter tapè ta' bhendher. Masyarakat dihimbau harus menggunakan 3M, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan. 3M, orèng 3 M, bân dhibi'eng 17 M. Jhâ' empa pèyara ngara. bisa sanèka? Karena tidak ada kebaikan. Karena ampon ta' bhâghus, ampon ta' bhendher, maka kapènterranna ta' bisa adhâddhiyâghi semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng lambâ' ma' bisa, dâ' remma carana? Perhatikan, perhatikan. Bagaimana orang dulu kok ilmunya manfaat? Dâ' remma rèng lambâ' ma' bisa bhâghus? Dâ' remma rèng lambâ' ma' bisa saè? Sèttong, rèng lambâ' cè' ngastètèna ajâgâ akhlak ka ghuru. Mangkana napa-napa polè èlmona bânnya', èlmona sakonè' mon ngangghuy akhlak ka orèng sè molang, èlmo sè sakonè' nèka adhâddhiyâghi èlmo nèka èpabarokah sareng Allah. Rèng lambâ', ghu ta' akhlak sè èpakadâ', ta' ènggi, Ka'? Lambâ' mon asalaman bân kèyaè santrè nèka, sandal nèka ètoro'aghi, Ka', lo' asandalan. Arapa ma' èbukka' sandalla? Tako' abâ' asalaman bân kèyaè, tèngghina padâ bân kèyaè, polana kèyaè ngangghuy sandal. Ènggi. Lambâ' kèyaè andi' jhâmbhu, ghâgghâr sèng malemma. Èpèlè bi' santrè bâddhâ budhâk, ghi' lagghu èatorraghi, "Kèyaè, jhâmbhuna malemma ghâgghâr, èatorraghi ka dâlem." Mangkèn napa-napa polè jhâmbhuna kèyaè, ajâm ngerremmè tellorra èkèco' santrèna. Mon pas sampè' tellorra èkèco' jiyâ bânnè karo kèyaè sè bingong, makè ajâm jiyâ bingong, Ka'. Ta' ènggi. Kan nèka mangkèn. Hadirin, Kè Abdul Majid Tabata. Dhimèn ketika mondhuk nèka kan bur-lebbhurrâ amotlak, jâ, pon. Bur-lebbhurrâ amotlak. Ketika amotlak, akhèrra atana'. Kan ngangghuy kaju sè atana'. È dinna' amotlak ghu ta' nasèng massa' ta' èbânggi. Massa' èentarè polè, ghu ta' paè temmo colpè' bi' ajâm. Padahal zaman laèp lambâ' bherrâs. Bi' santrè sè laèn ajâm nèka èpènthong, ghâjâ' duka Kè Abdul Majid. "Torot, torot, dinna' lè' kakan nasè' jiyâ." "Bâh, adâ' nasè' dâggi', Jit." "Torot lè' kakan." "Arapa?" "Ajâmma kèyaè rè torot." Napa artèna? Rèng lambâ' nèka mon ka orèngnga aghuru, ka ajâmma nèka aghuru, hadirin. Lambâ', mangkèn pottrana kèyaè èpanangès sèrèt-sèrèt. Ajâm, ana'na kèyaè èpanangès sèrèt-sèrèt. Bâi, Bang, lo', jhâ' panangès rampa' jhughâ ta' pottrana ghuruna, jhâ'. Makè pottrana kèyaè mon mellèr, èko. Jhâ' ghellâ' kakè sè koca', dâ' yu. Bâdâ sè dâjâ. Allah. Teppa' kerrèng dinna' kabbhi bhâghellâ' sè èkakandhâ rè. Syaikhona Kholil nompa' dokar, dokarra jhârânna potè. Syaikhona Kholil mator, "Jhârân potè dâri ka'dimma nèka?" "Nèka dâri Bima, Kèyaè." Èkoca' dâri Bima, Syaikhona Kholil nèka pas alonca'. "Anapa, Kèyaè?" "Mon jhârân potè nèka dâri Bima, tèngghâl ghulâ ta' noro'a dokarra." "Anapa, Kèyaè?" "Ghuru dân ghulâ andi' jhârân. Jhârânna ghuru ghulâ abârna potè. Jhârânna ghuru ghulâ sè potè nèka dâri Bima. Ghulâ tako' jhârân nèka katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Syaikhona Kholil. Paèsoro jhâ' wali mon dâi. Mon mangkèn, adhu, biyasa. Kèyaè maca khotbah è masjid, èlang sandal. Ghu ta' santrèna sè ngèbâ, ètanya'aghi, "Kakè ngèbâ sandalla kèyaè?" "Iyâ." "Ma' èghibâ?" "Kan kèyaè sè messen ghellâ' ketika maca khotbah, ro." "Messen dâ' remma?" "Kan kèyaè ghellâ' akhotbah." "Torè ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'na dhinggâllaghi, yâ, ko." È tang sandal jhubâ' yâ ngala' dhing kèyaè mendhâ' ghântengan. Dâ' remma nè. Kèyaèna pokok. Torè bâ' jhubâ'na dhinggâllaghi, ghus-bhâghussa pondhut. Ma' sandalla kèyaèna sè èpondhut polana ghântheng. Tapè nèka è tempat laèn, mon è kanto adâ', ta' ènggi, Ka'? Adâ'. Apa jhâ' jhung sara'an ghulâ sè èambâ' dâggi' molèna, Ka'? Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin. Dhâddhi, mon mangkèn terro saè polè, maka metode lama harus digunakan kembali, hadirin. Torè angghuy polè, kodhu ajâgâ tata krama, kodhu ajâgâ akhlak. Abu, orèng lambâ' ka kèyaè. Ta' langkong, hadirin, orèng lambâ' nèka ka kèyaè. Mon salèkoran pasa'an, ka'dinto nyambelli ajâm orèng paraghâ'ân, akè ater dâ' ka kèyaè lambâ'. Ènggi. Kan salèkoran lambâ' ater, kan? Ater ajâm. Tangghâl 25, ater pelotan. Apa rè, Bi'? Maleman pelotan. Tangghâl 27, ater polè. Enga' lontong ro duwâ'. Apa rè, Bi'? Mè' la bâdâ sè èaterra bhâi. Panè bukka' ternyata pelotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Èaterraghi polè. Sakèng dhâddhi bhâghus orèng lambâ'. Mangkèn alhamdulillah è paraghâ'ân. Mon salèkoran padâ nyambelli ajâm. Èkakan dhibi'. Ètanya'aghi, "Ta' ngèrèm kon kèyaè?" "Apa kèyaè nyambelli tello', èko?" "Yâ, makè nyambelli pètto' ghu urusanna sampèyan, jhâ' urusanna kèyaè rèya. Urusanna ghulâ bân sampèyan ka'dinto aberri' dâ' ka kèyaè sebagai tahni'ah, sebagai penghormatan." "Kajhâlâu ta' ngèrèm, ah?" "Yâ, kajhâlâu sengka ko' ta' kèra ngèrèm kèya." "Arapa?" "Taon bâri' ngèrèm ta' èbâles." Allah. Èngghi mon èsoro abâli ka lambâ' polè ta' bisa. Kèng ghulâ bân sampèyan sè ten-bhuntenna, hadirin. Bâgiyân tradisi-tradisi kona sè la saè nèka torè jhâ' pas tingghâllaghi. Zaman nèka jân kabudhi ta' kèra jân bhâghus, kan? Jân budhu. Èngghi napa èngghi? Lambâ' orèng ghi' malarat. È kanto nèka mon bâdâ orèng ngarè' è bâ' tabun, pas bâdâ orèng lèbât è attas aghâlânon. Ta' langkong, Tè, ngampong lèbât. Iyâ, Na'. Dâmma, Cong? Ra ka bong lao'. Ngarè', Tè? Enjâ', Na', ngatammaghi Qur'an nèko. Iyâ la peddhâng neggu' arè, tanya'aghi ngarè'. Tapè aghâlânon lambâ' nèka, hadirin. Mangkèn zaman èpamaju, ta' osom rèng adhârât, asapèdaan, NMAX. Bâdâ rèng ngarè' è bâbâ, bânnè ghâlânon. Titit. Dâ' remma hokomma aghâlânon ngangghuy titit? Ghulâ ngabâlâ, ollè kor mosona titit, iyâ. Sapèda tageppok bân sapèda titit, sapèda tageppok bân mobil ya titit. Mon orèng ngarè' jhâ' tititin, polana sè ngarè' juwa ta' andi' titit. Otabâ, Ka', sampèyan ghu'-lagghu' mon ngarè'a, makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ kalaksonna lèka. Sabâ' èyèddi'ing dâ' iyâ. Dhâddhi mon bâreng lèbât, titit, jâwâb, titit, dâ' iyâ. Sanèka zaman nèka, jân kabudhi, ta' kèra jân saè. Èngghi napa èngghi? Lambâ' zaman ghi' laèp osom corong. Lambâ' nèka sik-mosikan ta' ngangghuy nèka, hadirin, ta' ngangghuy nèka lambâ'. Ngangghuy napa? Tip. Kèng monyèna lambâ' ghu ta' pèrengngaghi lambâ'. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah. Kan nèka taon 90 lambâ' ta' èngghi? Mangkèn adâ' monyèn nga' nèka. Lambâ' makè lagi ghuy edip, bo, bur-lebur, hadirin. Bâdâ syi'iran di Mekkasân. Èngghi. Saamponna tello arè, erroh amit, adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Erroh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Monyè lambâ' nèka tip ngangghuy corong, èkèdingngaghi tamba kaimanan. Dangdut lambâ', abu hadis, kobhurân ghi' sè èbahas, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya. Bâdâ, kan? Bâdâ sè dâ' iyâ polè rowa. Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain. Apal kabbhi, Ka'? Lo' pa-apa, ajâ hadis makè lagu, Bu. Bâdâ sè lakè' alagu sowarghâ bân naraka. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lagu, tapè makè lagu kan lebur nèka. Tèngghu laguna pottrana sampèyan mangkèn. "Ghâ ngantar, Na', ghâ ngantar, Na', kakan bi' tajin," nèka. Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya' parabân raddhin. Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong. Ngakopa' jandana kana. Mayuda pola bâdâ sè. Hah? Kan bhidhâ jhâu, Ka'. Lambâ' ghi' laèp, hadirin. Tapè nyè-monyana ka lambâ', ya Allah, samro lambâ'. Samro lambâ', lebur. Manusia tanpa iman bagaikan mobil tanpa setir. Belok kiri, belok kanan. Lagu lambâ', kèng makè lagu lambâ' nèka dhâddhiyâghi iman nèka atamba. Èngghi, kan? Èngghi lambâ' nèka. Iman paèman lambâ', Ka'. Jhâ' mon baterè tadâ' pas monyè gendruwo lambâ' nèka. Aobâ monyèna. Kan èngghi. Coba èdâ-rèdâ lambâ'. Pon dâpa' satengnga, pas adâ' baterèna ghu ta' karèna pas monyè gendruwo. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Ta' kowat baterèna. Bila hujan turun tergugah. Arè soro molaè kadâ' rè ka'dinto. Lanjut kè, lanjut kè. Pamolè panitia, aterraghi ka bengkona panitia rè. Allah. Dan ghulâ pas dâ' roma soman sè adâ'ân polè, Ka'. Mè' ta' bhâghus. Nèka ghulâ nyapo, itu tahun 95 atau 9 ke atas 95. Saya kelahiran 89. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 34. Pa' seddheng ajhâ' abinèya polè. Mulai muncul HP itu pada 2003, 2004. Ombâr HP dâ'-adâ'. Mon terro nelponanna ghi' naè' ka bungkana nyèyor. Dâ' sinyalla. Mon bâdâ rèng nelpon, abit sè èangka'. Malè ètemmo bi' orèng jhâ' andi' telpon. Zamanna Nokia dhâng-padhâng biyâr, no. Budi-budina èberri'in lampu, dâi. Kapan nelpon ro ngadhira pè budi, dâi, lambâ'. Mon nelponanna ghi' adântè' pokol 12 malem. Arapa? Gratis. SMS lambâ' gratis. Kirim satu SMS ke sama operator, gratis 25. SMS tanpa bayar. Patadâ' SMS. La para' tadâ' gratisanna, pa' SMS. Jangan dibalas, ini SMS terakhir aku. Pengalaman pribadi. Èngghi, kan? HP ghi' malarat, tapè bi' Allah aman, maksiat malarat lambâ' nèka. Lambâ' ngèrèm ghâmbhâr karo ghâmbhâr kembhâng, ro. Aju mon ngèrèm Sennèn sè dâpa'a Kemmès. Karakter tidak cukup. Èngghi, kan? Èngghi lambâ' nèka. Nelpon gratis, para' tadâ'. Ya sudah, yuk kita bobo. Ayo. Matikan HP-nya. Kamu yang matiin. Tangki lambâ', tangki, kan? Kamu, ih, kamu. Mè' ghâliyâ' ngèdingngaghi, kok. Pencet tombol merah, ayo kita matikan sama-sama. Ayo, satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Soro molè kadâ', duwâ' rè molè. Kiai, pamolè kadâ' nèka, Kiai. Arè bahaya rè, Kiai. Rèng apidato paè ghâbâlâ engko' sè pangalaman, yâ. Jhâ' sa'-kasa' kan todus bânnya' orèng rèya. Lambâ' maksiat ghi' malarat, Bu, sè bhunten. Mangkèn, ya Allah, video call. Lambâ' nèka mon bâdâ rèng binè' neng è lem roma, tandhâna rèng binè' bhâghus. Mangkèn mon ana'na sampèyan ta' war-kalowar è lem kamar, sambi tèngghu, ajo video call-an, yo. Iyâ la video call-an. Èngghi, kan? A-TikTok-an. A-TikTok-an, video call-an. Lè', jhâ' endâ' kala' ka rèng lakè', jhâ' endâ' mon èjhâ' ka video call-an, kakè. La video call-an nèka bahaya, hadirin. È kamar wâ'-duwâ'ân, sè lakè' maghâbây è Jakarta, video call-an wâ'-duwâ'ân. Mowana sampèyan èpapaddhâng ka orèng lakè'. Iyâ mon karo mowana, mon lè'èrra katon sakalè. Iyâ mon karo lè'èrra. Jhâ' ghellem, jhâ' ghellem. Mon èajhâk video call bi' rèng lakè', jhâ' ghellem. Mon kakè terro video call-na, Lè', bân engko' bhâi mayu. Jhâ'. Sènga', jhâ' endâ' kala rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, Lè'. Nakal kabbhi rèng lakè', kecuali engko' sè enjâ'. Dhâddhi, Lambâ' zaman lakar laèp, kèng orèng nèka ghus-bhâghus. Mangkèn bi' Allah èpaghâmpang, zaman èpamèwah. Tapè kaulâ bân sampèyan sajân bânnya' kalèro, sajân bânnya' maksiat. Pramèla ka'dinto, hadirin, mengacu kepada apa yang dinyatakan oleh Imam Malik, mon terro saya, torè, ponapa sè lambâ' nèka toman ngèbâ kasaèan, mangkèn torè jhâ' sampè' buwâng. Torè, dâri maghrib sampè' isya, torè na' poto jhâ' endher bâghi neggu' HP ghâllu, sabâ' ghâllu HP-na, na', mayu ka langghâr, mayu ngajhi ghâllu areng-bhâreng. Mon ta' dâgghâ' isya, jhâ' toron dina TV odi'i dhâggi', ta' kèra ta' nyapo. Bhender? Walau ada kesempatan sowan kepada kiai, ana' berangkat ka Jhâbâ, ka kiai ghâllu cong mangkat, dâteng dâri Jhâbâ, nyabis ghâllu ka kiai. Kalau tradisi-tradisi lama itu dipertahankan, mangkèn pagghun èangghuy, napa-napa polè èlmona bânnya', makè sakonè' insyaallah èlmo nèka bhâkal manfaat, dhâddhi lanjhârân èlmo nèka barokah, ngèbâ kasalameddhân dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Jelas, jelas, ghi? Jelas? Wis, mayu molè. Terros. Lanjut. Enga' tang binè rèya. Lanjut. Hadirin, ya pidato rè sajjhâm, Ka'. Jhâ' la sajjhâm. Bhâi kanto mon pidato bârâmpa jhâm orèng? 2 jhâm. Akandhâ kadhibi' dâri 2 jhâm ta' ambu sakalè. Adhu, mon sampè' 2 jhâm ta' langkong, jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel bhâi, Ka', iyâ. Makè sampè' maghrib kor bâdâ solar, ta' kèra matè, jo, dhu. Sapa mon nyambè' takèbè' saghellâ'na? Pon, saya ulangi lagi, ghi. Dhâddhi, èbâlina polè sebagai bentuk kesimpulan. Pendidikan nèka mon terro saya ta' cokop, hadirin. Pasra total. Èngghi pottrana sampèyan pasra'aghi total. Tapi untuk pengaplikasiannya, kaulâ bân ajunan jhâ' sè pentèng la asakola, sè pentèng rè'-narè' mangkat lem-malem molè, tapè kodhu èjâgâ compo'. Pottrana ghulâ bân sampèyan è madrasah coma 4 jhâm, sementara è roma nèka 20 jhâm. Jhâ' salaghi pottra ghulâ bân sampèyan mon pagghun mellèng. È sakola'an èajhâri akodhungan, kèng mon dâpa' ka roma ta' akodhungan bi' rèng towana ètorot, maka ta' kèra akodhungan wa'-katowana, hadirin. Anapa? Karna è roma ana' nèka ngamallaghi èlmo. Makè è kanto èajhâri akodhungan, dâpa' ka roma kodhungnga èbukka' ètorot, ta' kèra akodhungan. Makè è kanto èajhâri abhâjâng, kèng mon è roma sobbhu ta' ngèdhing, ta' èjâgâi, ètorot bi' sampèyan, ta' kèra abhâjâng sobbhu pottrana sampèyan. Makè è kanto èajhâri ngajhi, kèng mon dâpa' ka roma marè maghrib langsung maèn HP, neggu' TV, maka Qur'anna sampè' towa ta' kèra èbâca bi' pottrana sampèyan. È kanto èmolang, è kanto èdidik untuk mengaplikasikan ilmu itu dijaga, diawasi oleh orang tua. Karna na' poto nèka lebbi bânnya' bâktona è roma daripada è madrasah. Mon la saka'dinto, insyaallah bhâkal saè pottrana sampèyan. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Mandhâr pottrana sampèyan dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Dhâddhi na' poto sè nyelleppin dhunnya akhèrat. Amin. Bân dhâddhi na' poto-na' poto sè bisa nyalamettaghi kaulâ bân ajunan. Ketika rèng towa dâri sala sèttong sè hadir ompama bâdâ sè kodhu maso' naraka, tapè ghârâ-ghârâ na' potona èlmona manfaat bân barokah, rèng towa sè maso'a naraka èangkès, èghibâ, èangka', èghibâ ka sowarghâna Allah. Mandhâr teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto, sapora, sampèyan ghâjâ' bâghellâ' tèngghi, Ka'. Sapora, ghi, Bu. Tèngghâl, khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ'-ghâjâ'ân ta' osa bhâkta palèman, sè èpadâpa' bi' dhân kaulâ sè èsempollaghi nèka mandhâr dhâddhiyâ panyemangat untuk ajâgâ kaulâ bân ajunan dâ' ka pottra-pottra, sehingga pottra-pottra kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto solihin bân solihat, auladan mubarakin, auladan solihin. Ala hadhihin niyah, wa li kulli niyatin solihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nyo'on sapora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau, ucapan terima kasih kami sampaikan. Hadirin mustami'in mustami'at sidang pengajian yang berbahagia, kita masuki acara inti, yaitu penutup strip doa. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Abdullah Marzuk Muslih. Kepada beliau waktu kami haturkan. Dan kami sebagai pemandu acara di siang hari ini, acara demi acara telah kita ikuti bersama, senantiasa bermanfaat dan menjadi bekal dalam kehidupan kita sehari-hari. Akhirnya, segala kesalahan dan kekurangan dari kami mohon maaf yang tak terhingga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bihaqqil Fatihatil mu'azzamati wa sab'il mathani an taftah lana bil khair wa taj'alana min ahlil khair wa an tu'amilana ya maulana bi mu'amalati ahlil khair wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa ahlina wa dzurriyyatina wa auladina wa ahbabina wa talamidzina min fitnatin wa mihnatin wa bu'sin wa dhair. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Innaka wali kulli khair wa mu'ti li kulli sa'ilin ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana sya'nana kullah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa yassir lana wa la tu'assir alaina wa hawwin lana fi sakaratil maut. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatil usul masyayikh wa bi karamatihim wa bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diberitahukan kepada semua santriwan santriwati bahwa nanti malam pemberian dari jenis-jenis lomba dan insya Allah dari ranking-ranking kelas. Sekali lagi kepada semua siswa dan siswi, untuk nanti malam dimohon untuk kembali ke madrasah karena akan dilaksanakan pemberian dari masing-masing jenis lomba. Terima kasih. Ada kan lah.